Ndizo Mwinyi Baraka hahutubia wa Komori le tasi lahe ye mfumotsanu inu harumwa wo mdji wa Ntsudjini. Ne za kabaoni, hakahenda yaonishiye holiho de ze nyambo zambishihao ze ntsanantsa zahe Komori ya uka hangaria Azali Assoumani. Na holiho Mwinyi Baraka, rangu 2016, e bwana woyi yahenda na uvotiwa, holiho ndaye katsi pvadzima ndaye naye, naye kana uparo wanyisa fikira ndzima iye naye. Haziwonesa wajau ya uka, ezizunguliao hunu ya uka hangaria Azali Assoumani, Mwinyi Baraka hazionesha ya uka e makati rilo nayo yanu katsi kiasi ya udowania posto ya uwaziri au itsokao yontsi. Sha esha mtsongeza yahenda na utsanganya e magundri ndaye na Azali Assoumani, raisi wahe daula ya Komori e makati yanu, ndapvo yakaya hampara wende wahadisi holiho ndo pvahanu yentsi yarema. Hama nde heli yaziswahihisha harumwa wo mkontsi wakahendelea ho mdjini Ntsudjini le tasi lahe ye mfumotsanu inu. Na mkera ati ntsi tsambali huji. Mwende lukaya za handani, eka ngapvo mndru uremwe ezi ya Colonel Azali, Mwinyi Baraka ndo handani ya djitamu. Rangu 2016, tsidjitamka uka ngami à l'opposition. Eka ngapvo yadja yaringaria ala wasana. Eka ngapvo yadja rumbize ala wasana. Sha, lazudju kanga urilo pvanu. Riwanao. Ridjowana. Ridjohundra mshindzi. Inshallah. Watukufu, leo ngamdjuwa ukaya entsi yahatru pvanu iliyo. Izo riziwonao ngazirishangazao. Haukaya ndjaka uamini ya uka leo, lesiwa jirani la Maore. Ramba uka ngarandzao lesiwa la Maore liredjeyi. Basi, e filmu ilo mfano yendesiwao, ndo Wakomori wasinganao kilo za tsohole honzi. Ndo Wakomori warwalinanao ili wonde kula na tsohole. Leo ngamwonao, usiku wa djana ngami Muruni. Le jeshi lidungu e magari. Ibaba nungo ndo Maore we ikombowe. Yala matuna mengo mitsanu ya tsohole. Izo kamtsuziwona. Aka mtsuono pvanu maesha yaliyo. Aka mtsuona ze taabu zilo na Mkomori leo. Pvamweshelezi zoni uka ngasina mahamili masha. E mwezi 6 ya juillet 2020. Tsoha ndo la itso. Waka Ntsudjini waso. Waka uharumwa mesiwa waso. Omdji wa Ntsudjini washi kwa bartona ya mfumo wa kamili. Sha handza yentsi, zo kairi ndo handza nafsi yangu. Ya uka e mwezi 6 ya mwezi. Harumwa zungo za saa 11. Tsiparwa. Emndru hanambiya ukaya, mi nde mkuu wahe protocole ya Azali Assoumani. Azali hatwandza yo uone, ili mwapve eshawiri, oharumwa hawasi ya seliyo, ni akibe ne mnene. Tsimwambiya uka pvo mndru mdjibu mawu. Wakati ndo wa tsiparwa wanama piya. Rowa no hundani wa rongo wawo. Wamba kwadja parwa, rowa ndo muzi. Budjiliyo likaziwa o usiku ila uyo. Karidja tsari bwandayi. Hauka eka ngapvo bwandao masiku, eka ngapvo bwandao mtsana, ramba karitsu bwandaya. Wakomori nazidjuwe, warwande warendao, wadja muzise zorawoni. Emfumtsanu wafanywa budjiliyo, eyahuwa wafanywa budjiliyo, ebarua yidja. Ritiya uharumwa ze telefoni piya, wedji wa iwolo. Ayi. Ewu wakati nyume. Ewu mwaka wa ida, mwaka wa tsano, mwaka wa nne. Adenge mka mdjoko djilioni, amwambe se majorité ya toka ngombe hanyu. Na pvo we usaidiyo waka hamba wi. Ngema na matsutsi ya hili uko mkaya, mkahishe zambao, ngapvo waka uhara, ngapvo waka ukubali. Enge mtsanganyihano wa randani, mdjiyo harumwa e pajiyo, mdjo amba katsuke. E majorité tuka. Sha mdaza. Ndjama meka mdjazidjuwa. Asha. Yauka, o wananyasi na waroha harumwa zina djuwa. O wanu wapvondze ne waredjeyi. Ridje rikentsi. Ritsanganyihe pvadzima. He ntsi kamili. Heze janibu piya. Rikentsi pvadzima. Rangaliye zapvira nayi. Ridjuwe ne zidjao. Waendelea mahafali ya msamio magari mabisi mbali na mbali ikao inu ngedjo ka shabaha leo isahilishe omzungulio no mwendo wahe emaraya wandjia hunu ndani na uroha, haswa tando wako djihundra harumwa eshiwandza sha ndege Prince Said Ibrahim harumwa eledaho la Salon VIP Caraïbes ikao linu ulohenda na urenga owakombe wataalam sha wadjau mabahaba ko mbali na mbali nana wandru wahu ikao wo hudja hunu masiwani bali wandza warohe waredjei harumwa emakazi nana zehazi. Na zinu mongoni mwa ezitaabu ikao zika urema ledaho linu kwadjakana magari, lakini harumwa omva wahe ebarnamaji yahe eprojet PIDC ikao yende na upvehwa, le shirika linu lihundrana ne shabaha sha ulanse harumwa omva unu na ondro wahundrana ne e subvention yahe e Banque Mondiale ikao yende na utowa pumba la mali lisababisha leo e mabisi yanu yahisa yawaswili nayo ngadjo fanya zihazi zaho ha ubalia e maraya haini pvahanu ikao wadjo kahandza wende harumwa zeleteli na haini pvahanu walazimu. Yapvo nge i hafla irengwa fuvu ni madhwamana wendji randzi waziri Houmed Msaidie, Bi Arif Tarmidhi na madhwamana mbali na mbali wahe mudiru mbali na mbali nana wahe shiwandza sha ndege Prince Ibrahim udja warumishi wahe ledaho linu. Fatuma Said Islam harumwa le suala linu hadjifereshia na ufereshia e sirikali na hamdru ikao leo hahimi ha ushangiriya barnamaji hama nda inu ya hwendesa usoni ye matembezi harumwa entsi yahatru. Nasi narudunge ze fikira zahe. Ye mahafali ya usiku wa leo unu, inu ikantsi hasibabu kaya rifanya projet ya financewa ni Banque Mondiale, sha yahe PIDC, halafu rika mongoni mwa ma lauréats. Donc, rihundre shabaha en tant que, bien sûr, harumwa ma lauréats pia si les lauréates, rahundre shabaha, rahundre subvention yahe transport terrestre. En fait, rika wasi tsi rahundre subvention iyo. Sur la base yahe projet ra mettre en place, ya uonesa ukaya ye salon VIP au niveau de l'aéroport, surtout harumwa ye arrivée, ukaya e ma clients wendji wahatru, ma partenaires wendji wahatru, waka uri solliciter, ukaya ni ya hadja, rishinde rimbaliye, rimtowe, rimbe harumwa loteli, sha karidjaka na ze ntsida, karidjaka na ze nafasi, mana magari rilo nayo kayadjaka suffisant. Halafu, we projet yo ya PIDC ya mettre en place, risauter harumwa occasion, bien sûr, riprésenter projet, riwaonesa ukaya wadjeni wahatru wadjo harumwa entsi ya Komori, harumwa dans le cadre, hauka ngamdjuwa ukaya harumwa dunia ukamili, waha salon d'honneur, yo nde salon yahe sirikali, yaho ma ambassadeur, yaho yahe ma ministre. Waha salon, kuhamba salon VIP privé. Izo nde ze salon zahe les hommes d'affaires, zahe les hommes avec walona ma partenariat ne zentsi, ili wadje pour des raisons investissement, hau autre raison. Donc, Komori, rihundre bahati, harumwa omdji wa karibu Conseil Service, tsibuwa yeze salon VIP, harumwa ye shabaha na accueil lwandro, ne madhwamana wahe aéroport yahatru ya Komori, wanihalile mihono, wana roho harumwa entsi ya Senegal ina hadja, tsedjebuwa harumwa ze salon VIP iyo. Donc, pvwake manquement, bien sûr, sha mndru tswandisa hamba pvi, hamba pvi hata waswili, rikana manquement yahe magari. Halafu rihundru, hapvo rahundre shabaha shinu, hauka eka mndru hadja, rimrenge harumwa salon VIP, arrivée, haroha, oliwa ndo kentsi ado linda, hata watoka uka gari, hau yalinde taxi, hau gari toka ula l'hôtel, lidje limrenge, sha ngapvo navette idjoka uka sur place, ridjo udjo ubaliye ma clients wao, riwapvehe directement harumwa ze l'hôtel ye mahala kaula limwadjili. Yapvo ila accueil ngayi continueo. Na ngamdjuwao ndoka harumwa ye dunia kamili, hene kahundra harumwa ntsi, première appréciation yo ndo aéroport. C'est l'accueil. Accueil yo hindri nde namna mndru yarengwa, mndru urengwa harumwa ufurahisha. Yembawa yahe université ya Imamu Shafii wadjimiza majadiliano ya kitrangazadji ye mfumoraru inu ili waonese ila namna ikao ndo wadjipangao ne rentrée ya unu mwaha. Na holiho nde madhwamana wahe université Imamu Shafii washukuria Mungu holiho nde ila namna ikao nde mitihani ya mwiso yapvira, pvadzima na uka waonesa utayarifu wahao wa ulahiki wanazioni ikao ndo wahenda na uhundra ibac unu mwaha. Na harumwa majadiliano ya kitrangazadji yanu, Docteur Abdurauf ikao nde doyen wahe université ya Imamu Shafii hashukuria Mungu na wonesa ya ukaya kwana usaza ze djitihadi emaana emakati rilo nayo yanu wandisa ulahiki wana wangu hao harumwa ze ntsi mbali na mbali wedja wesomea pvanu, pvadzima na uka izinu pia ngazindjiao harumwa ila mikutano yahao ne ze ntsi majirani hudja ze ntsi zindjiao harumwa ye Ligue Arabe. Docteur Abdurauf hazitekeleza he namna inu. Ndzile 5 la mwezi wa septembre unu, wanazioni wadjo ndjia le 10 la mwezi wa octobre. Haizo rikandza rionese ze département ikao leo zibulwa nyumeni harumwa ye faculté Imamu Shafii, département yahusu ya Qur'an, pangao ma imam, wadjo ndjia Misrini, wadjo swaliza, hauka wasomo e takhasus, wa spécialisé na uhusu Qur'an, wadjuwa namna ya uswaliza, ne ze sharia za kutubu. Wadjau ngapvo département ya juge. Département iyo nge préparé o juge Mkomori, pvo shinda ya hukumu he code ya pénal, ya hukumu he minhaj ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam, ya hukumu he code de la femme, ikao leo nge Komori ya rumishihao, ya shinda hukumu ne Mayahudi. Uwo ngani préparé pvanu, wakati uwo ridje hauka e mabavu ne zisiwa ngizo tadjawa na mandao, ili wa remplacer wazee ikao wende retraite, no wazee ikao wafu wa mahakama, kana udjuwa utsoantsi djau, sha lazima dodja na badala yahe owandru wao, washinde warenge e badala ho wandru wao. Iyo ya handani, ya pvili, rionese mno ka e faculté Imamu Shafii, yisa ibuwa ze master, master 1 na master 2 ya sciences islamiques, master 1 na master 2 ya éducation, na préparer ma professeur wa heze collège ne ze lycée, pvanu he lugha ya Shiarabu, harumwa e masiwa yontsi pia. Leo, mdru kanda asomese, yadjo ka asome usomesa. Hako mushkili ulio harumwa e Komori, heze fani za Shifarantsa na Shiarabu, hani mdru ala manga hadja, bala diplôme, utsenda twa klasini, kadjo asome, katsusomesa na usomesa. Na ila fani ndrwadjina. Apvo nge upréparer mafundi, wakeli sur le terrain, wasome ze méthodologie za usomesa. Yo ndo muhimu halisi halisi, harumwa e faculté Imamu Shafii. Ya pvili rionese ukaya risaribuwa harumwa ze département zimwadjina, mdru ulo na bac sur D na sur C na sur G, udjo udja ndje hunu yasome ze fani zisomeswa hunu, katsumziya hata, haka udjo ka uro hapvo enda unganye misomo yahe pvondze yapvo, harumwa ulimengu wa Kiarabu, ha G na C na D, lazima yadjuwe Shiarabu ndro, ashike ntsi ndro. Ya raru rionese mikataba ilio baina he Komori ne ze ntsi za Kiarabu, na OCNDR, kasina azma ya uka radisa Bushini, renge wanazioni 10 wa Bushi, djana wasomesa, wa préparer, wanike ze licence, waisa wadje Bushini, wasa wa continuer misomo yao bara Arabu, wasa wabaki hunu, wafanya master, yapvo djomba Mwenyezi Mungu maha idjao, wadjau lihure bourse, rinike Mozambique, rinike na Tanzanie, na Maurice, na Kenya. Imbawa ya maswiliano ya Telco Telma wadjimiza mahafali ya utsamia jumba la nyumeni harumwa omdji wa ezi Moroni, mahsusu nde le jera la Kavu Kavu. Na le jumba linu ngalidjoka shabaha sha usahilisha owandru wako handza wafanye zihazi zahao harumwa omva wahe e business, haswatan ndo wandru wahe e biashara, ma opérateur économique nana owasaya. Sha ika shabaha wadjau e madhwamana wahe le daho la Telco Telma wende na uonesa eze barnamaji za nyumeni za usahilisha e maraya harumwa omva wahe maesha, haswatan nda harumwa omdji olikoli waho wanazioni waho mwaha 2022 na 23. Hapvo ridjokana e maesha katsi mangu ngao madziro kabisa. Na watria barnamaji ya ntombola ya uka haina mdru udjo henda na utria crédit ya riali 1000, ngena bahati ya hundrana na zihwi mengo mitsanu ikao zinu ngazindjiao harumwa omva wahe fourniture yaho wanazioni. Shabaha yapvo nge wadjau harumwa omva wahe e hidaya ikao inu takriban ngiona pourcentage ya mafunvu 20 harumwa djana ya mndru hundana na crédit, na nao za nyumeni za uhuza zindru harumwa omva wahe ye shop ikao inu ngedjo usahilisha emaraiya harumwa ze barnamaji zao. Na rishiliye harumwa le suala linu mdzima miongoni mwa emadhwamana wahe le daho la Comores Telecom, haswatan harumwa omva wahe ebiashara, Zahalu Mohamed, yedjitamka harumwa le suala linu. Leo mwe daula ndo Telma, daula nyumeni ikao ridja na ulirenga, unu kafuka ivo. Dji rilancer campagne nyumeni. Campagne iyo, rilancer campagne ya tombola ikao lesiri dzina ngilo Famille Usoni Mwanyu, tombola hewa na zioni. Andza risaidie zi famille, ikao ngaridjoke maesha na kate mwiso ya mkati mambo, ngaridjoke rentrée scolaire ikao ndio prévu omwezi wa octobre iyo, o famille zindji ikao, ridjo handza riwasaidie, ili wasaidie wana hao, harumwa zi rentrée scolaire iyo. Telma wala se tombola, tombola ikao, hayina mndru ikao mndru ta crédit ya riali 10, hayina usiku ngaridjo towa gagnant mdzima, ngaridjo tirer au sort gagnant mdzima, ikao rimnike e frais scolaires ya mwaha wa kamili, yahe mwana wahe, soit mlipa 250 000 francs l'école, soit rinike directement e 250 000 francs e parent, ili yashinde yalipvie mwanahe écolage o mwaha kamili.